Hnub no yog vas thib 5 lub 10 hli ntuj 2024, rov qab tuaj luaj nroj hav qos ntoo na, fab tiag tiag li lawm mas no na. Luaj tsis mus li mas no, fab tiag tiag li lawm. Rov qab tuaj luaj nroj qos ntoo nram Naj Ces lawm, qab roob pob tsuas daj lawm. Roob pob tsuas daj lub puag pem, lub uas tab tom tshav ntuj kiag, me me ais pom dawb puag pem lub roob pob tsuas daj lawm. Ho lub qis zog ntawm no lub pob tsuas Naj Xuaj na. Fab tiag tiag li, luaj nyuaj tiag tiag li lawm. Luaj haib tiag tiag li. Nroj mas haib tiag tiag li mas no na. Fab tshaj plaws li na, fab tshaj txhia npaj li thiab na. Tsis nqa tus pas thaij duab tuaj ces thaij ntshe co zog na cov kwv tij na. Puag nram uas pom dub lus puag nram no nram cov pob tsuas Thoj Thoom na. Cov pob tsuas Thoj Thoom na nram no na. Fab tiag tiag li. Fab tiag tiag li. Cov qos ntoo sib sib thiab ces kuv hais yuav tsis pom qos ntoo li, hav nroj li hav nroj xwb kwv tij lawm. Thaij me me li no, thaij me me no sawv daws saib xwb. Cov twg kheev nyob teb chaws pob tsuas daj no ces thaij no ces pom ces paub li lawm. Thaij me me no nej sawv daws saib na. Noj su, noj su tab tom noj taub lawm. Tus niam tsev noj taub lawm. Tshav kub kub, sim no tshav kub tas tas. Kub kawg. Sim no ua tsis tau teb li lawm sim no na. Ua tsis tau teb li os, los nyob xwb sim no. Los nkaum tshav ntuj xwb na. Sim no ces kov dej no xwb na, siav loj zog na. Kov dej ces siav thiaj loj zog na. Luaj tej no fab tiag tiag li mas no na, qos ntoo no na. Fab tiag tiag li, tej no mas ntsuag xiab xiab, roob tej no ntsuag xiab xiab thiab xwb. Roob pob tsuas daj, puag pem no roob pob tsuas daj. Tshav kub, tuaj ua lub niag neej zoo li no nram teb no, ua tej nyuag tsev zoo li no xwb. Thaij me me no saib. Sab tas tas li, qos ntoo loj tas tas no li. Sab thiab fab tiag tiag. Thaj hauv hav qos ntoo xwb cas pom tsis khav heev na. Sab kawg li lawm. Sab tas zog. Sab kawg. Sawv tsis tau thaij duab li, zaum thaij xwb. Tab tom hlav li no, ib tshuam nplooj no, no ya na. Tab tom hlav ib tshuam nplooj no. Sis nkaum lub noj thiab tuag tuag ib co thiab. Ib co ces cia li lub pob cia li lwj li thiab. Haib kawg, hav qos ntoo haib tas zog li. Noj su dawb, noj kua taub, kua taub daj dawb. Qab tas tas. Tau daj. Cov tub sab mas koj mus mas nws hais tias kuv nyuam qhuav tuaj zaum no xwb os no.